Башкорт балгыртының календарда үз көне буласак. Бөтен дөнья башкортлары курултайы умартасылык мәсьәләләре буенча үткән түңәрәк өстәлдә ошондай тәкъдим менән чыгыш яһана. Башкорт балгырты көнен билдәләү нинди проблемаларга игътибар юнәлтергә ярдәм итер? Бүген ул хакта һөйләшәбез, һаумыгыз. Эфирда интервью, студияда Гөлсемә Иштанова. Программаның кунагы республиканың табигатьтән файдалану һәм экология министрлыгының айрым хаклау биләмәләре дирекциясе директоры Салават Нафиков. Һаумыгыз. Салават Таһирович, шулай итеп, башкорт балгырты проблемалары үсеш еллары буенча үткән түңәрәк өстәлдә ниндирәк төп фикерләр яңгырана, әйтеп үтәгез. Иң төп фикерләрнең бере дип әйтергә кирәк инде. Бүгенге көндә безнең Бөрьян корты дип әйтәм, безнең башкорт тукымлы кортыбыз проблемалары бар, аларны җиктер хәл итәргә. Һәм шул ук бүгенге көндә безнең бал, тәмле безнең сифат мәсьәләләре бар. Үтсәнлекле безнең башкорт балы турында шул күп һөйләшүләр булды, шуларда һөйләшеп, ниндәйдер нәмәләр куеп, үзебезгә максаттар куеп, нимәләр эшләргә һәм ниндәй вакыт арасында шундай. Һәм ниндидер программалар юлламаган түгел булгандыр. Иң нык кирәкле эшләрнең бере дип әйтергә кирәк инде. Бу безнең шул башкорт кортын хаклау буенча һәм башкорт балын хаклап калу һәм үстерү буенча республика программасын кабул итү һәм әлбәттә буның өстеннән эшләр кирәк. Шул турында хәбәр бар. Бу бик яхшы, бөтенләй аңлай буның кирәк икән. Чөнки бүгенге көндә менә бу бөтен проблемалар да шул башкорт корты менән әлбәттә килеп төртелә. Именно шул айрым ниндидер игътибар, ниндидер программа булмауына килеп төртеләбез, димәк. Шул әлбәттә, шул программа булмаганлыгы аркасында күп кенә балгыртчыларның әйтергә кирәк, безнең умарталар шәхси хуҗалыкларда күбе там 90-95%-ка хәтлем күбрәк булмаган. Һәм халыкка әлбәттә алар үзләренчә традицион ысул менән бал куртларын тоталар, шул традицион ысул менән. Бу насар түгел әлбәттә, бер яктан, икенче яктан бында йыелган балды зур базарга әйтәйек, шул Россия буенча сагару әлбәттә кыенлыктарга килтерә. Киң производство итеп тәкъдим итү, димәк, кыенлыклары бар. Именно шуны менән бәйле, чөнки шәхси хуҗалыктарда алынган балды, шул әйтәйек, безнең бизнес магазиндар зур күләмдәрдә алып сагарып, аларды шул кәштәләргә куеп, хәтта үзе бер айрым направление дип әйтәк, айрым эш, шуның өчен күп безнең эшкуарлар бүгенге көндә халык менән эшләргә әзер түгел. Зур бизнестың менә ошо бал производствосына дип әйтәйек, нинди талаптар бар? Зуррак күләмдә кирәкме уга бал? Эш күләмдә генә түгел, әйтергә кирәк, шул ук бер авылдан алынган балдардың да, алар төрле тәмдә була. Аларда бер хавытка халып та бутаһаң да бал тәмлерәк булмай. Һәр бер умартасының үзенең балы. Аны бына беренче мәсьәлә. Икенчесенә аларның технология төрлесе. Шул ук төрле дарулар менән давалайлар бал кортларын, төрле препараттар бирәләр. Булар бит күбе балда кала, аңгыла бар. Икенчесенән шул ук эшкуарлар өчен аларга күләмле бик зур әһәмияткә әлбәттә. Алар шуга бүгенге көндә авылда яшәгән бөтә балгыртчылардан да бөтә балды йыйып алып, бүгенге сыгарып, магазиндарга куеп турхату организовать итә алмайлар. Бына нинди сыгу юлларын, бу проблеманы хәл итү юлларын тәкъдим иттеләр? Кортларда бик күп проблемалар бар, авылдагы булган кортлар менән. Аны именно менә безнең шул ук Шульганташ заповеднигы тирә-ягында, шул ук границаларда Архангель, Гафури, Ишембай, Мәләүз, Күгәрсен районнарында. Менә аларда безнең иң күп юка үткән районнар, шул ук Иглин, Нуриман районында. Һәм бында күп итеп индерәләр сит кортларды. Шундагы иң зур мәсьәлә. Бу райондың умартасылар, улар бит үзләре үк Саңкага, Кавказ балгыртларын, Карпаткаларда индермәгез диләр. Кирһенсә килеп сыга түгел. Әйтергә кирәк, менә бүгенге көндә безнең шәхси хуҗалыкларда төрле хандарга караганда 395 меңгә хәтлем умарта бар. Бөтә безнең Башкортстанда. Ел һайын
Караһаң мына төрле хандар тип әйтәйек. Безгә республикага индерлә 30 меңгә хәтлем бал кортлары пакеттар менән индерелә. Шулар хатыла. Улар әлбәттә кайда бал булмаган районнарга бармайдар. Улар әлбәттә инеп утыра безнең бал булган районнарга. Алар күбеһе мына мин әйткән атап үткән районнарның күп авылларына шул кортлар инә. Мына шуны иң кыен мәсьәлә бүгенгә шул иң нык янаганы башкорт кортларына. Популяция буларак янаган. Популяцияны янаганы именно менә шул кортлар. Ошонда бер тикшеренүҙе лә атап үтәйек, әле бына һеҙҙең айырым һаҡлау тәбиғәт биләмәләре дирекцияһындағы алтын солоҡ зонаһы бар, һәм онда ошондай тикшеренеүҙәр үткәрелгән. Башҡорт балҡорттарының генетик таҙалығы буйынса тикшеренеүҙәр, уның буйынса 2000 йылда күрһәткес генетик таҙалығы 95% булһа, 2017 йылда инде ул 88% күрһәткән. Ягъни бына ошо 17 генә йыл эсендә лә тоҡом таҙалығы ни тиклем кәмегән дигәнде аңлата. Һәм әгәр дә шулай уҡ башҡа тоҡомлы балҡорттарын беҙ индерәбеҙ икән, бер нисә йылдан башҡорт балҡортона нимә ҡала дигән һорау ҙа хатта урында булыуы ихтимал. Бына иң ҡатмарлы мәсьәләләрҙең һорауҙарҙың береһе менә һеҙ әйтеп үткән һандарға килгәндә инде башҡорт ҡортоноң таҙалығы, генетик таҙалығы 95-99%-ҡа хәтлем бар бит. Улар әлбиттә бар. Бөрйән районында шул. Әлеге лә границаларда, Ишембайда районында ла, шул уҡ Күгәрсен районында төпкөл ауылдарда, заповедникка яҡыныраҡ ауылдарда, шул уҡ Архангелда төпкө ауылдарда. Ул ҡорттар әлбиттә бар. Но мына шул ауылда йәшәгән күбеһе халыҡ үҙҙәре ҡорттап килеүҙәренең арҡаһында беҙ әйтәбеҙ, Үзбәкстандан килгән пакеттар тип халыҡ араһында. Нисек быны көйләргә? Бына мәҫәлән, мал индереү буйынса тыйыуҙар бар ниндәйҙер. Хәҙер инде ул индерелде республикала. Шул балҡорттар пакеттарын индереү буйынса ла бәлки ниндәйҙер ҡарарҙар ҡабул итергә инде кәрәктер. Әлбиттә әйтеп үтергә кәрәк. Бында бөтәһе лә барып һуғыла әлеге лә байға аҡсаға. Был беҙҙең пакеттар иң арзан, аларҙың 2500-3000-ға хәтлем. Беҙҙең башҡорт тоҡомло ҡорттарының хаҡтары 6000, 7000, 8000-ға хәтлем. Һәм беҙ тәҡдимде лә булдырырға тейешбеҙ бит. Әгәр дә беҙ тыябыҙ икән ситтән индереүҙе, тимәк беҙ башҡорт балҡорттарын пакетын күбәйтергә, арттырырға тейешбеҙ. Бында тыйып ҡына булмай, тыйыуҙа ғына түгел, бында халыҡҡа үҙенә төрлө варианттар булырға тейеш, ҡай ҡортто алырға. Шуның өсөн дә беҙҙең республиканы ҡарағанда, шул уҡ ауыл хужалығы министрлығы, беҙҙең министрлыҡтар, беҙҙең предприятиеларға ҡарағанда, беҙгә шул эште алып барырға кәрәк, шул ҡорттарҙы күберәк сығарып, шул ҡорттарҙы күберәк халыҡҡа субсидируемый программалар таратырға. Бының өсөн әлбиттә эш ҙур, эш күп, сөнки беҙҙең ҡорттар, башҡорт ҡорттар, ныҡ популяр ҡорттар, аларҙы халыҡ та алырға әҙер ауылдарҙа. Халыҡ бит нимәгә ала? Ул хаҡына ҡарап ала. Хаҡы арзан булғанға күбеһенең әйтәйек шул бер йөндә торған 15 меңгә барып бит бер умартаны. 10 умарталан тиң 150 мең аҡса сығарып алырға кәрәк. Әле беренсе йылда әллә 150 меңлек әллә бал алаң әллә юҡ әле. Кем беҙҙең бына шул умартасыларға әйләнеп китә. Кемдәр пенсияға яҡыная башлай, пенсияға сыҡҡас, 18-20 йәшлек егеттәр прям массово балғыртар тотмайҙар бит, әммә оло кешеләр. Шуның өсөн Бына нәҫер буйынса умартасылар булған ғаиләләр? Бар, Аллаға шөкөр, алар ла бар. Беҙҙең шул уҡ Бөрйәндә алар күп, шул уҡ Архангел районында, Нуриманда ла, Иглин районында. Бынан тапшыларға моғайын иғтибар итергә кәрәктер, тапшыларға ярҙам сараларын күрергә кәрәктер моғайын. Бында аларға ғына түгел, бөтәһенә ярҙам кәрәк. Бөтәһенә лә ярҙам кәрәк. Сөнки бүгенге көндә беҙҙең Башҡортостан 2-нсе урын алып тора бит инде Рәсәй буйынса. Беҙҙең производство буйынса беҙҙең балды 6000 тонна тауар балы тип әйтелә инде, 6000 тонна тәшкил итә. Беҙҙең әле мына шул уҡ алыҫ Восток, Дальний Востокта эме. Аларҙа күберәк беҙҙән. Беҙҙең Башҡортостанда йәшәп тә ғүмер буйы беҙҙең шундай Донъяға танылған башҡорт балын инде данлы ебәрмәҫкә кәрәк ысынлап. Данлы тип әйтермен. Донъяға таралған, донъяла ныҡ данлы тип әйтеп булмай, сөнки донъяла күбеһе беҙҙең башҡорт балын белмәйҙәр ҙә. Мына һеҙ әйтмешләй, данлы бал, Рәсәйҙә данлы бал, аныһы бар. Әммә танытырға ла кәрәк, беҙгә бит беренселекте бирмәҫ. Мына шуны танытыр өсөн бында ауылдағы йәшәгән беҙҙең пенсионер, пчеловодтар менән алып китеп булмай, шуның өсөн дә инвестициялар кәрәк. Ғалимдар да кәрәк. Сөнки сифат мәсьәләһе лә бар. Сифат мәсьәләһе, беренсенән беҙгә инвестициялар кәрәк.
Біздің менә шул пчеловодство отраслына зур инвестициялар керек, зур акчалар керек, индире керек. Һәм шул ук инвестицияны кайдан ялеп итәбез? Сит илдәрдән ялеп итәбезме, әллә үзебезнең зур бизнесты эшкә моны әле һуңгы яңалыклар, вакыйгалар һәм яңгырларны белеп торабыз. Мин уйлыйм, бу безнең Рәсәйдә һәм безнең Башкортстанда эшләгән күп эшкуарлар өчен яңа хавак булды. Хавак дип әйтеп булмый, бу яңа направление. Шул ук чөнки менә бөтенләй күреп тора бүген кайдалар шәкәр хакы күтәрелеп китә, кайдалар шәкәр әдәя, балдың хакы теге зур вложение булган акча, шул ук балгортлары менән булган балды еп алып, шуның өчен мин уйлыйм, безнең үзебезнең республикала итәрлек эшкуарлар бар, шул ук направлениелар эшләргә дип шул ук юнәлештә. Но моның өчен әлбәттә яңа технологиялар кирәк, шул галимдар да кирәк. Иң нык кирәге шул ук акча, инвестициялар кирәк. Һәм айрым биләмәләр дә кирәк, шулай бит. Һез дә мөгаен айрым шартлар тәкъдим итәһегез умартасыларга. Безнең айрым биләмәләргә килгәндә инде безнең территориялар бит, территориялар шул ук алтын сулыкта алганда бер йөндәге, ул кортты хаклап калу өчен эшләнгән территория. Резерват дип әйтергә мөмкин. Резерват түгел, территория дип әйтәбез. Инде резерват дигәндә безнең ул Башкирский Урал биологический резерват иң зур, анда безнең Шульганташ ине, шул ук Нацпарк Башкирия һәм безнең территориялар ине. Бuna һезнең айрым хакланган табигать биләмәһенә инергә теләгән умартасылар өчен бәлки һездә инде шартлар бардыр. Моны әле бездә һуңгы менә шул вакыйгалар хакында уйланып, хәзер авылда эшләгән шул пчеловодтарны улай ишетеп, ул күптәннән килгән мәсьәлә инде менә шул метизация көсәйгәннең аркасында хәзер без шул территорияларда булып, айрым зоналар, башкортлыкны хаклап калу өчен калдырга зоналар, айрым зоналар тотыр кирәк, шул ук ике төрле әйтәбез, промышленный пчеловодство дип. Именно зур күләмдә балаларга юкә балын беренче сиратта. Шул зоналарда ул безнең генә территорияга түгел, бөтен республикага кагышлы шул территорияларда карап определять итәргә. Зур рәхмәт һездә әңгәмәгез өчен. Сынапта был зур пландарыбыз тормышка ашырырлык булһын һәм программалар сынапта республикала умартасыларда яклаучы программалар кабул ителһен дигән теләктәбез. Рәхмәт. Үзең адагында әйтергә кирәк. Бүген дә безнең бал, башкорт балы бик сифатлы, эшләргә эштәреле күп, аларды яңа үрдәргә сыгар кирәк. Шул ук Рәсәйдә генә алганда бүген эш күп, шул ук Балгорт төмәнендә эш күп, шуның өчен халыкка был эшкә кушылып, бөтенләй бергә уртак тел табып, һәм эшкуарлар менән шулай итеп эш итеп, Алла бирһә, безнең балдан хәзер инде ярдәм итәргә тиеш бит халык. Һәм моны мөгаен сыймал итеп кенә хату түгел, мөгаен йетештерү, шулай бит башка товарлар йетештерүдә. Әлбәттә, йетештерү һәм яга алу. Зур рәхмәт әңгәмәгез өчен. Хөрмәтле тамашачылар, башкорт балгорты популяциясын хаклау, умартасылыкты үстерү шартлары турында республиканың табигатьтән файдалану һәм экология министрлыгының айрым хаклау биләмәләре дирекциясе директоры Салават Нафиков мәгълүм иттек. Игътибарыгызга зур рәхмәт.